Gue juga demen lihat bola. Itu mah biasa kalau laki nonton bola, gimana? Ya iya biasa sih, biasa. Tapi abang belum lihat nih yang satu ini. Dia tuh aduh ya ampun ngeselin banget, Bang. Udah sabarin aja, biarin itu demennya lagi daripada dia kemana-mana. Enggak, Bang. Abang belum lihat sih. Ini aneh banget. Mana sih, kayak gimana sih? Sini. Noh, lihat. Rin, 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 Rin. Udahlah, kamu mau apa sih? Apa susahnya ngomong? Telepon nggak pernah, SMS nggak pernah. Rin, lu kan nggak punya HP. Oh iya, lupa. Pokoknya Bang, kalau abang udah nggak mau perhatian lagi sama aku, abang nggak mau lagi telepon-telepon aku. Ih, yang dibilang lu kan nggak punya handphone. Oh iya, lupa. Pokoknya abang, kita putus Bang kalau abang emang udah nggak mau perhatian lagi sama aku Bang. 我没意见，我们没意见，我们的蛋， Lu serius ngomong gitu? Hah? Serius Bang. Lu nangis kayak mau dipoto pakai nyengir. Lu serius nih? Ngomong Serius. Pokoknya Bang, mulai detik ini abang jangan pernah menginjakan kaki abang lagi di rumah ini. Jangan pernah sesali, jangan pernah tangisi semuanya yang pernah terjadi. Emang lu pikir cewek di dunia ini cuma lu doang? Banyak kali. Heh, emang lu pikir di dunia ini cowok cuman lu doang? Banyak kali. Pokoknya abang jangan pernah nginjekin kaki lagi di rumah ini. Pergi! Oke. Gua pergi. Gua ngerti. Gua mulai detik ini gak akan nginjekin kaki di rumah ini lagi. Bagus! Goodbye. Goodbye! Ngomong dia doang cewek. Goodbye! Terus ngapain masih di sini? Tuh, gua lagi mikir. Kenapa gua masih di sini? Pergi! Iya. Pergi! Iya, get out. Cepat pergi! Pergilah kau, pergi dari hidupku. Bawalah semua rasa bersalahmu. Pergilah kau, pergi dari hidupku. Rina. Duh, Rina, sombong banget, Rin. Mana ini ada yang manggil nama gue? Kayak si Daus. Masya Allah, ya Allah. Nih, pastikan suatu kejutan untukmu ya, Gak? Gak ada kejutan. Ngapain kesini lagi? Hah? Kan gue udah bilang jangan pernah menginjakan kaki lagi di rumah ini. Ya gue ingat. Gua kagak boleh nginjekin kaki di rumah, ya kan? Makanya gua kagak nginjek. Tuh gua gelantungan tuh. Ya kan? Look at that. Ya. Terus sekarang mau ngapain kesini lagi? Ya tetep dong mau ngapel. Ya. Gak ada. Rin, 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 Rina. Gua belum kelar ngomong, buset dia udah masuk. Rin, Rina. Nah, siapa yang nungguin gua, Rina? Rin, tolong masuk gua gelantungan gini, Rin. Rin, tolong lepasin gua, Rin. Rin, buset, lu kata gua, masa dia kata jemuran belum kering apa digantung begini, Rin. Adit, kamu tahu nggak? Ini jam berapa? Jam 8 malam, Pak. Sekarang tidur. Ngapain belajar jam segini? Pak, ini kan masih jam 8, Pak. Adit juga belum ngantuk. Nggak boleh, pokoknya kamu sekarang tidur, nggak usah belajar. Adit? Aduh, Papa kok Adit dimarah-marahin gitu sih? Ini mah, masa Adit mau belajar nggak boleh? Padahal kan masih jam 8. Terus besok Adit ada ujian, mah. Aduh, Papa, orang anak mau belajar kok diomelin sih. Ya tapi belajarnya nggak sekarang, mah. Sekarang tidur udah malam. Tidur. Hah. Papa, Adit tuh mau ujian, jangan diomelin. Orang ada mau pinter kok bukan didukung sih malah diomelin. Biar Adit pinter, gak belangsakan kayak papahnya. Mama tahu nggak dia belajar apa? Emang apa? Dia itu besok mau ujian ambil SIM. Dia mau belajar motor. Waduh. Karena belajarnya di dalam rumah lagi. Tuh, tuh, tuh. Adit, Adit, aduh, Adit kalau belajar motor pakai gini jangan di rumah. Adit, belajar motor tuh di luar siang-siang. Hei! Aduh, Us, orang susah mah sekali-sekali aja lu. Tiap hari susah mulu. Muka lu banyak masalah. Ya, habis mau ngapain lagi, Der? Kerjaan kagak punya. Mendingan gua nganggur. Lu jangan cari kerjaan, sekarang lu ciptain pekerjaan. Nih, sekarang gua jadi sales di perusahaan motor. Jadi lu gampang, eh. Lu ambil motor ke gue, lu dapet kerjaan. Ngojek. Ngojek? Iya. Gak usah banyak mikir. Nah, agak mikir, gua lagi ngerapiin aja ini. Boleh juga tuh, Der. Nah, gitu dong jadi orang. Pokoknya lu bener-bener next point bener dah. Apa next point? Lah, cemerlang artinya bahasa Indonesianya. Bahasa Inggrisnya next point. Ah, bahasa Inggris lo, bahasa Indonesia nggak jelas bahasa Inggris. Gua ambil, gua kredit motor sama lu dah, Der. Nah, gitu. Iya. Jadi cerah masa depan. Iya. Oke? Oke, Der. Ya, ini orang sakit banget. Lu bukannya kerja meresah-meresaan sama kucing. Siapa yang pacaran sama kucing? Lu main-mainin berdua? Lagi curhat. Curhat sama kucing. Kerja dong, motor udah ada tuh. Gua mau kerja. Iya, kredit udah gua urus. Tinggal ngojek doang aja ngelamun di sini lu. Der, gua tuh bukannya nggak mau narik. Emang motor udah ada. Gua makasih banget sama lu, udah nolongin gua. Permasalahan tinggal satu nih. Apaan? Gua kagak bisa naik motor. Waduh. Bilang dari kemarin lu. Gua nggak urusin. Bagaimana gue? Bilang sama atasan gue. Gue udah tolongin. Terus kreditnya bagaimana? Bagaimana kalau nggak narik lo? Au. Au, au, au. Ah, gak usah nangis. Ya udah, gue minta ajarin lu dah. Gue dagang motor, bukan ngajarin lu. Emang gue bisa naik motor? Lu ngapain jualan motor kalau kagak bisa juga? Gue jualan doang, bukan mau ngojek. Iya, bukan masalah begitu. Lu makanya kalau nawarin kudu-kudu lihat dong. Nggak ada urusan sama gue, nggak ada urusan. Bawa, bawa. Bawa sono gimana ceritanya? Urusannya gimana? Gue yang bawa, lu yang dorong. Iya. Enak aja lu. Nggak bisa bawa motor, kredit. Lu bisa? Ya nggak bisa. Lu udah makanya, gua kagak bisa. Gak naikin dong. Buset gini. Dorong juga lu. Terus ini motor gimana? Dorong bareng-bareng. Ya, kapan lancarnya, Den? Iya, ha. Halo, Tatang. Iya. Kenapa? Udah gampang si Robi gue yang ngurus. Iya, sama si Roni. Ron, ini gue lagi ngobrol sama si Tatang. Babe, Babe. Iya, tapi bentar. Nih lu ngobrol berdua dulu ya. Kenapa sih, Neng? Be, ayah lagi sedih. Bang Daus sekarang memandang ayah pakai sebelah mata. Pokoknya ayah jadi sedih sekarang. Apaan? Kurang ajar tuh orang. Tahu gitu waktu dia ngelamar kita tolak. Dipandang sebelah mata lu. Iya. Di mana dia sekarang? No, ada di sana. Nah, Neng jangan kemana-mana. Biar si Daus babe yang ngurus. Terus ayah kagak jadi pergi nih. Nggak usah. Kurang ajar. Daus, maksud lu apa ya? Lu mau ngecewain anak gue lu? Mau nyakitin anak gue lu? Udah berani lu mandang sebelah mata sama anak gue? Apa sih, Be? Lu juga kalau ngomong sama orang tua, yang sopan dong lu. Nunduk aja lu. Nah, Babe, saya ngomong begini nih kena kebaikan Babe, makanya saya nunduk. Apa urusannya kebaikan gue? Nih, lihat nih. Mata saya lagi sakit sebelah, Be. Makanya saya mandang anaknya Babe itu sebelah mata. Kalau saya buka mau ketularan Babe. Jangan. Iya. Bang, gue empet nih. Gue bosen tuh sama si Daus. Gue mau cerai aja sama dia. Kenapa lu? Belum lama kawin lu kalau ngomong jangan sembarangan. Enggak, gue beneran nih mau cerai. Gue bosen banget lihat dia. Gue empet banget lihat dia. Masa dia lihat bola mulu? Bete. Eh, gak cuma laki lu doang. Gue juga demen lihat bola. Itu mah biasa kalau laki nonton bola, gimana? Ya iya biasa sih biasa, tapi abang belum lihat nih yang satu ini. Dia tuh aduh ya ampun ngeselin banget, Bang. Udah sabarin aja, biarin itu demennya lagi daripada dia kemana-mana. Enggak, Bang. Abang belum lihat sih. Ini aneh banget. Mana sih, kayak gimana sih? Sini. Noh, lihat. Kayak gini lihat bolanya. Ih, bagaimana caranya dia diliatin mulu, bininya diantepin. Gua ngomong cerai-cerai aja juga dia nggak ngedenger, Bang. Cerai, cerai. Noh, Jangan lu bawa KUA, jangan ceraiin. Kan lu bawa ke dukun. enggak, gua nggak mau. Gue mau cerai aja. Cerai, cerai. Aduh, mana sih ini nggak datang-datang? Lama banget sih. Nggak napak deh. Setan kagak napak. Kagak. Tahu gak ini malam apa? Malam Minggu. Iya. 100 tenor. Maksudnya Abul, ngapa sih malam minggu dewek-dewekan gini sendirian gitu? Hah, emang nggak ada cowok apa? Kalau Udah nggak usah dijawab, nggak usah dijawab. Pasti tahu, ya kan? Kalau pengen jawab gitu, kalau seandainya ada, ngapain sendirian di sini? Gitu kan? Kenalin. Kenalin, masa nggak boleh sih? Orang Indonesia itu ciri khasnya ramah tamah gitu, ya kan? Ferdi Hasan. Namanya keren ya. Kenapa orangnya begini? Kenapa? Nanti juga akan keren kalau udah menyatu gitu. Ini nggak ada tukang jajan apa gitu ya, romantisnya enaknya kita nongkrong kang jajan apa gitu kan. Bentar. Si Baba, apaan sih? Ngapain sih pakai dicariin? Nah, udah gede, tadi gua pulang diri. Tahu ini masih malam, tahu. Mali, siapa yang mau nyusul lu? Lu pulang syukur, nggak pulang gua nggak cariin. Terus bapak ngapain kemarin? Jemput Yaya. Iya. Bujuk. Kita jalan-jalan ya sampai subuh. Eh? Ini sebenarnya siapa ya? Calon anak. Calon anak, anaknya kenapa begini? Terserah kamu. Mau diaku syukur, nggak diaku juga nggak apa-apa. Kita buang, cari anak yang lain. Jadi jalan dulu ya, nak ya. Yole. Aduh, Ferdi Hasan baru pendekatan jatahnya anak udah disamber aja. Aduh, apa? Gua bilangin emak dah. Emak yang mana ya?